Ya khlai, nini nokni list tanjai thanai. Ekdom baidhotamulok ma thanai. Tere khe sa, nini je khithai no, latrine. Latrine kiha chwng konje selection khlaijak nini. Chwng tini Shibcharan para o, Shibcharan para, kaisa para, omo bisi hinkhe chini North Khijasora o kwlaio. O jaga o chwng tini kaisa pandani bisingtwi chini logi o chini YTF ni president tei chini block committee ni vice president ni jottoni upostiti o ba borokni present o tini chini ata khoroksa mankha, ata Anil Joy Reang, bo khe Debdaru Gram Panchayat ni khoroksa member, bo tini Bubagrani naharmungno hamjagwi, Bubagrano hamjagwi thansani mario himnani hinwi tini simi chwngbai khorang tisakha, chwngbai baksa bo phaikha, chwng bono jotono lamsogo, hingkhe phaidi chwng bini khugono kisa khwnaono. Ang BJP ni member, BJP no khwiye, tabuk ang Tipra Motha o jogkha, Tipra Motha, Bubagrani yago. Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! BJP yakarwi phainaino chwng khubai khamai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! BJP yakarwi phainaino chwng khubai khamai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! BJP yakarwi phainaino chwng khubai khabai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Bubagra long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Bubagra! Bubagra! Bubagra!